Аԥсны Аиааира 29 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Абжьыуаа реизарҭа Мықә ашҭа имҩаԥысит аҽқәа рырыҩра, иара убасгьы аныҳәатә концерт. Уи рхы аладырхәырц азы арахь иааит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи рхыԥхьаӡара маҷымкәа ауааԥсыра. Аныҳәатә гәалаҟазаара змаз ауааԥсыра шьыжьнаҵы аизара иалагахьан, зқәызхара еибамбацыз аиҩызцәеи аҭынхацәеи ари аныҳәа еиднакылеит. Аҽыбӷаҟазацәа реиндаҭлара, ашәаҳәара, акәашара акырӡа игәылҭәаан апрограмма. Мықә ашҭа аныҳәа иалахәыз ауааԥсыра ирҳәон дара рзы аҵак ду шамоу, ажәлар рзы илахьынҵа ӡбагаз аусқәа акыр зҵазкуаз аныҳәақәеи ахьазгәарҭоз аҭыԥ аҿы ҩаԥхьа атрадициа ахьхацыркыз. Мықә ашҭа жәытәынгьы абраҟа акәын аизара дуқәа ахьымҩаԥыргоз, иахьагьы абри ақыҭа аҟны ҳауаажәлар Аԥсны абра иқәынхо зегьы абра иаауеит, ихәмаруеит, иччоит, аӡәи-аӡәи пату еиқәырҵоит. Убыс инагӡаны Анцәа иҟаиҵалааит аԥхьаҟагьы. Ҳауаажәлар зегьы абзиара рыманы Анцәа иҟаиҵаларц ҳҭахуп, ажәҩан цқьахо, аӡәи-аӡәи зегь бзиа ибамо, пату еиқәырҵо, ус Анцәа иҟаиҵа. Уи, аиаша азыҳәан, уажәы Мықә абастәи аиԥыларақәа ҟамлеижьҭеи шықәсқәак ҵуан. Аха даара ҳаигәырӷьоит, агәалаҟара бзиагьы ҳамоуп. Игәцаракны иахьалагаз амҩаԥгара, иара адунеи аҿы имҩасуа ҳханаршҭырц хәыҷык агуп, убриаҟара агәалаҟара бзиа ҳнаҭеит иахьатәи. Аиааира мш рыдысныҳәалоит Аԥсны ажәлар зегьы, еилых ҟамҵакәан ажәлар зегьы. Иҟамлааит аибашьра, ирызҳааит ҳҿар ибзианы, еибашьрак хысбжьык гозар џьара ԥсаатәк ршьит, мамзар ауаҩы ишьра ҟамлеит ҳәан, Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сиҳәо. Иахьа нас уажәы адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо агәаҟрақәа ицо рыла, уа аибашьра цоит, уа иалагоит, ана ицәырҵырц агәы иҭоуп. Нас ҳахьахәаԥшуа иаҳбоит ателевидение аҟны. Абас иԥшӡаны иҟалалар ҳҭахуп есымша, есыҽны абас ипраздникны иҟазар. Но ирыдныҳәалаз ажәлар Аԥсны иқәынхо зегьы. Абри иахьатәи амш, абри наунагӡа инхааит, адунеи иҟаланаҵы абри хашҭра Анцәа иақәымҵан. Убриаҟара ажәлар иахьа иааит, игәырӷьоит, аиааира амш имыӡроуп, аҿар, ҳа ҳашьҭахь аҿар абри идмырӡроуп. Всё, люди встречаются, видят друг друга, поздравляют. Вот это радостное само чувство очень объединяет всех. Бзиара Анцәа иҟаиҵа, хәыҷи дуи еигымхааит. Иҵегьы имаҷуп ажәлар, иҵегьы еиҳазар акәын. Иҟоу ажәлар зегь ԥшӡала иааиуа, ԥшӡала ицо, ԥшӡала ихааӡара иныҟәо инеиуа, рани раби рзыԥшны, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынтәыла хәыҷы здыруа, идырыртә еиԥш изҳауа Анцәа дҟаиҵааит, идырыртә еиԥш. Мықә ашҭеи Лыхны ашҭеи Аԥсны иамоуп ҩ-шҭак. Ахьӡ ду, даараӡа ирӷәӷәаны, иҭбааны ахьӡ змоу аҩ-қыҭакгьы. Иахьа иахьымҩаԥысуа даараӡа ҳаигәырӷьауеит, ирыдаҳныҳәалоит жәлары. 29 шықәса ракәым, еиҳангьы агәабзиара рыманы абраҟа ахәмаррақәа мҩаԥыргауа, аҿар рызҳауа, абзиара ҟалауа, ахьӡ рыман, аԥша рыман, зегь рыла абас еиԥш раԥхьаҟа Анцәа иҟаиҵарыз Анцәа суҳәоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, уаанӡа ақыҭа аԥацхақәа рҿы рҽаҩраҭагалантәи аалыҵ агьама рбозҭгьы, сынтәа уи аҩыза алшара ыҟамызт, аха аԥхьаҟа араион анапхгара ргәы иҭоуп уи ахацыркра. Сынтәа аҽыбӷаҟазаратә еицлабра иалахәын ԥшь-қыҭак: Џьгьарда, Ауарчаа, Тамшьаа, Баслахәаа ркомандақәа. Иҳәатәуп Баслахәаа рҽыбӷаҟазацәа сынтәа раԥхьаӡа акәны рхы шаладырхәыз. Гәахәарыла иҳадаҳкылоит иахьа акоманда ҿыц ҳалагылеит, Беслахәтәи акоманда. Даара ҳгәы иахәоит, Анцәа дуӡӡа суҳәоит, иҵегь акомандақәа рацәахо Анцәа иҟаиҵааит. Ара ашҭаҟны ҳахәмархьеит, нас аҵәеигәыдҵара ҟаҳҵеит, ампыл асроуп, ашьацқьа злоу аҽқәа дырҩуеит. Абас гәык-ԥсыкала ҳазнеины аиааира амш азгәаҳҭоит. Абри ҳиааира амш ҳара иаҳмырԥхашьо, ҳашьцәа иҭахаз дамрахыла иаҳмырсуа убыс Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы ирыдысныҳәалоит аиааира амш. Араҟа имҩаԥган еиуеиԥшымыз аицлабрақәа, иара убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара аҳаҭыр азы аҽқәа дәықәҵан. Аныҳәа ихы алаирхәырц азы амш аҩбатәи азыбжазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа Мықә ашҭа даҭааит. Уа бзиала шәаабеит Абжьыуаа раҽҭаҿы. Шәаанбзиала шәнеиуа, гәабзиара шәыманы, аизҳара шәыман зегь рыла, шәтәы-шәыԥха, иуҭаху шуҭаху, иуцааиуа абас Анцәа иҟаиҵа. Иара убасгьы аныҳәатә усмҩаԥгатә рхы аладырхәырц азы арахь имҩахыҵит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аминистрцәа, адепутатцәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа хаҭала даҭаан ибеит анхацәа раалыҵ ахьцәыргақәҵаз. Иара иҳәеит ас еиԥш иҟоу аныҳәақәа аиҿкаара акыр шаҵанакуа. Ҳмилаҭ, ҳауаажәлар ари изы аныҳәа рџьабаара, ршьала иааргеит, иаԥсоуп. Аныҳәа дуқәа ҳаԥхьа Анцәа ду иҟаиҵаат, зегь гәырӷьаат, иччаат, иҟалаат аныҳәақәа рацәаӡаны. Убри ауп ҳара иаҳҭаху, убри азыҳәан ауп аџьабаа заҳбо. Сгәы иахәоит избо зегьы. Анцәа ҳаирманшәалаат. Анаҩс атәыла ахадеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи аҽырҩра иахәаԥшит. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала ашьацқьа злоу аҽқәа шдырҩыз. Уаҟа аԥхьахә аанызкылоз атәыла ахада иусбарҭа ахьӡала аҳамҭа ианашьан. Абра 150 нызқь аԥара, нас, апризқәа рзыҳәан иазоушьҭын, 150 нызқь атәыла ахада ихьӡала. Нас уа, нас, иара еиҩшахоит аԥара, актәи аҭыԥ згаз 70 нызқь, аҩбатәи аҭыԥ згаз 50, ахԥатәи 10 нызқь. Абас еиԥш еиҩшаны ицоит. Егьирахь, нас, егьи априз 100 нызқь мааҭ, нас, иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡала абас еиԥш, нас, уигьы априз абыржәы ииураны иҟоуп аҽқәа. Атәыла ахада ихьӡала актәи аҭыԥ аанызкылаз Чхабелиа Тимур, нас, ашыбӷаҟаза, нас, аҽы зтәу Сабуа Даур. Абель Фокс ахьӡуп, аҽы актәи аҭыԥ аанакылеит. Аҩбатәи аҭыԥ аанакылеит Шалуба Милор иҽоуп, Агрба Витали дақәтәан, Сед ахьӡуп. Ахԥатәи аҽы Тапагәуа Џьон итәуп, иақәтәаз Бабагәла Саид, Наварро ахьӡ амоуп. Абас еиԥш ибзианы, иԥшӡаны имҩаԥгоуп иахьа. Ахәлара иаарымнахаанӡа Мықә ашҭаҿы ажәлар рныҳәа иацырҵон. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.